Íbúum í Reykjanesbæ líst almennt illa á áformum að endurreisa kísilverksmiðuna í Helguvík og óttast meðal annars mengun og eldhættu. Eigendur verksmiðunar hafa boðað til fundar í bænum í kvöld vegna málsins. Dæmi um heiðurstengt ofbeldi í fjölskyldum af erlendum uppruna hér á landi og að börn hafi ekki mátt umgangast íslenska vini. Slík mál þó fátíð. Tveimur erlendum verkamönnum var vísað af framkvæmdasvæði í Grafarvogi í morgun þar sem þeir voru ekki með tilskilin réttindi til vinnu hér á landi. Mennirnir voru að byggja íbúðir fyrir félag sem var stofnað af ASI og BSRB. Allt að 85.000 jemensk börn hafa látist úr vannæringu síðan borgarastríð hófst þar fyrir 3 árum. Þetta mati hjálparsamtakanna Save the Children. Háskólanemi segist eða 7 klukkustundum á dag í símanum og 17 tímum á viku á samfélagsmiðlum. Ný símauppfærsla gerir fólki kleift að sjá betur í hvað skjátíminn fer. Komið sæl. Áform Stakksbergs dótturfélags Arion banka að gangsetja kísilver United Silicon í Helguvík að nýju haustið 2020 að loknum úrbótum mælast misjaflega fyrir hjá íbúum. Stakksberg ætlar að verja tæpum 5 miljörðum í að laga verksmiðuna og fulltrúa fyrirtækisins kynna áætlanir sína á íbúafundi í Reykjanesbæ í kvöld. Nú þar Stígur Helgason fréttamaður. Stígur, búist við hitafundi? Já, Jóhanna, það verður nú kannski að fá að koma í ljós. Það ennþá klukkutími í fund, en það liggur auðvitað fyrir að þessi verksmiðja hefur verið alveg gríðarlega umdeild hérna í bænum, en það hefur meira og minni allt gengið þar á afturfótunum síðan hún var byggð. Nú hún komin í fang Arion banka sem að lofar öllu fögru, en ég spurði nokkra íbúa í Reykjanesbæ hvað þeim fyndist þessar áætlanir fyrir í dag. Og við skulum líta á það. Bara mjög illa. Af hverju? Bara upp á mengun og annað og bara eldhættu og annað slíkt og það nú búið að sýna sig að hefur nú kveiknað í þessu áður og það var sennilegt að gera það bara oftar. Mér líst ekkert vel á það. Af hverju? Já, ég held að þetta sé bara meira að minna mengun sá þessu. Þetta er ekki komið nóg hér um landi, svona versmiður. Mér finnst það. Við erum ekkert rosalega hrifin af þessu. Ég meina að bærinn búinn að finna daldið mikið fyrir þessu núna þegar það var ræst seinast. Það var rosalega mengun sem átti sér stað og fólk var bara hreint og beint veikt út frá þessu. Þannig að þetta er ekkert rosalega heillandi að sé vera að reisa það aftur. Ert þú sammála? Já. Mér líst bara við erum aðtunlega séð. Bara vonandi að vera ekki mengun frá þessu. Ég hef ekki orðið varðið þessa miklu mengun sem var að tala ég býð þetta rétt hjá. Ég líst ekki á það. Þið líst ekki á það? Nei. Akkur ekki? Alltaf mikið mengun. Það er einu sem ég get sagt. Er það eitthvað sem að þú hefur fundið fyrir? Já. Mér líst bara vel á það. Af hverju? Nú, það skapar vinnu hérna. Og þar heyrðum við það. En hérna hjá mér staddur Jóhann Friðrik Friðriksson, forseti bæjarstjórnar í Reykjanesbæ. Jóhann, þú gagnrýndir aðdragandana að þessum íbúafundi aðeins í gær. Hvers vegna? Það nú fyrst og fremst vegna þess að aðdragandinn mjög stuttur og fundurinn illa auðlýstur. Kemur svolítið á óvart í svona stóru máli eins og þessu, en ég hef auðvitað vonast eftir því að bæjarbúar sjá sér fært að koma á og kynna sér áhorn þessa fyrirtækis. Við heyrðum það hjá fólki þarna áðan að það eru skipta skoðunar og margir mjög ósáttir við þessar fyrirætlanir að gangsetta verksmiðjan aftur. Sérðu fyrir þér að það geti náðst ykkur sátt það? Nei, ég mjög efins það, ég verð að segja það. Og það eru auðvitað fyrst og fremst bara út af því hversu málið hefur verið þungbært og það þekkja mjög margir sögu fyrirrennara þessa fyrirtækis og hún eru auðvitað fordæmalaus þannig að það myndi koma verulega óvart ef það myndi ná sátt slíkt. Það hefur meðal annars verið talað mögulega að það erði haldin kostning það hvort að eiga gangsetja þessa versmiðun í. Hvað finnst þér það? Ég held að einhver leið að koma sjónarmiðum íbúa á framfæri sé algjört lykilatriði. Skipulagsmálin á höndum sveitarfélagsins og það verið að vinna í þeim. En við verum bara að sjá hvað fram vindur. Einmitt það, Jóhann, þakka þér kærlega fyrir.
Nú, eins og ég segi, það eru tæpur klukkutími ennþá í þennan fund. Við munum fylgjast áfram með honum í sjónvarpi og útvarpi og vefnum okkar rúf.is í kvöld. Segjum þetta gott úr Reykjanesbæ í bili. Takk fyrir þetta, Stígur Helgason í Reykjanesbæ. Vill maður snúa okkur á öðrum helstu fréttum. Ógnanir, þvinganir og útskúfunir, birtingarmyndir heiðurstengdra átaka í fjölskyldum segir félagsráðgjafi hjá Reykjavíkuborg. Þótt slík mál séu fátíð hér á landi, eru dæmi að fólk hafi þurft að flýja heimilið og leita skjóls. Velferðarsvið Reykjavíkuborgar og kvennaathvarfið heldur ráðstefnu í dag ofbeldi í fjölskyldum, heiðurstengd átök og ýmsar birtingarmyndir þeirra. Heiðurstengd átök tengjast samfélögum sem ekki eru vestræn þar sem heiður fjölskyldunar í hávegum hafður og ætlast til þess að fjölskyldumeðlimir hegði sér á tiltekin hátt, annars sé vegið að heiðri fjölskyldunar. Dæmi að börn hér á landi hafi ekki mátt taka þátt í tómstundum eða eiga íslenska vini. Hverjar eru birtingamyndir heiðurstengdra átaka á Íslandi? Sko, þau geta verið mjög margvíslegar. Við erum að sjá, það til dæmis eins og í sambandi við, það eru ógnanir, það eru þvinganir, það er svona ákveðin útskúfun og ýmislegt fleira. Við höfum séð svona dæmi þar sem að ef að einstaklingur hefur ekki hegðast þeir í samræmi við sem sagt, það sem að foreldrarnir til þess að ætlast til að viðkomandi er sem sagt, hann er foreldrar og fjölskyldan slítur sambandi við. En þetta er sem sagt í undantekningar tilfellum. Edda segir þó lítið vita þessi mál hér á landi en mikilvægt sé að vera vel í stakk búin til að greina þau og því hafi norskir sérfræðingar verið fengnir til landsins. Þótt slík mál séu sjaldgæf hér á landi þá eru dæmi heiðurstengt ofbeldi í fjölskyldum hér. Og það er dæmi til þess að einstaklingar hafa þurft að fara að heimilinu og þurft að fara í skjól. Einar, þú ætlar að fjalla nánar þetta í Kastljósinni í kvöld? Já, Ásta Kristín Benediktsdóttir, deildarstjóri á velferðarsviði borgarinnar, kemur hingað og ræðir þetta mál við mig, aðeins frekar. En svo ætlum við líka að fjalla leikskólamálin, Líf Magnúsdóttir og Eyþór Arnalds. Meiri hlutinn ætlar að byggja skóla fyrir 5 milljarða á næstu 5 árum. En það vantar nú þegar, það eru 370 leikskólapláss nú þegar laus. Þannig að maður spyr sig hver ætlar að kenna börnunum. Mjög brýn málefni Kastljóss í kvöld. Takk fyrir þetta Einar. Við snúum okkur að öðru því Íslendingar þurfa að færa allt laxeldi yfir í lokaðar sjókvíar eða upp á land. Þetta segir sænskur blaðamaður sem hefur skoðað laxeldi í Noregi með ítarlegum hætti. Sænski blaðamaðurinn og rithöfundurinn Mikael Frödin hefur fjallað mikið fiskeldi í opnum sjókvíum og áhrif þess á lífríkið. Frödin sem mikill laxveiðimaður var nýlega dæmdur til sektargreiðslu í Noregi eftir að hafa fangað og myndað lax í sjókví þar í landi. Frödin hélt fyrirlestur í Norræna húsinu í dag. Fyrirlesturinn var í boði Verndarsjóðs villtra laxastofna sem stendur nú fyrir átaki þar sem fjallar kosti þessa stunda fiskeldi á landi eða í lokuðum sjókvíum. Í fyrirlestri sínum vísaði Frödin meðal annars í rannsóknir þar sem í ljós hefur komið að erðablöndun hefur orðið á lax í 60% áa í Noregi. Jag är ingen fiende till laxodling utan laxodling ska ske under kontrollerade former så som all industri ska göra. Jag förstår inte hur islänningar kan öppna upp för de norska företagen och låta dem faktiskt exploatera den isländska naturen. Politikerna här måste ju vara ansvariga för kommande generationer och det man gör nu är att man offrar den isländska naturen för den norska odlingsnäringen. Men laxodlingföretagarna har sagt att laxodling är den mest miljövänliga proteinindustrin. Vad tycker du om det? Ja, så att ha en stängt system, det vet vi att det kommer att fungera. Och idag finns det ju stängda system. Jag var på middag i Reykjavik igår kväll och jag frågade varifrån fisken kommer. Och de säger, denna kommer från stängda system. Detta vet vi fungerar. Men det som Island måste lära sig av, det är att ha öppna system fungerar inte. Einar, þú ert stjórnarformaður landssambands fiskeldisstöðva, kemur til greina að flytja allt sjókvíaeldi yfir í lokaðar kvíar, já, eða upp á land? Þetta náttúrulega algjörlega óraunhæft. Það þannig í dag verið að framleiða 2,5 milljónir tonna af laxi í heiminum, 17,5 milljarður máltíða á ári. Og þetta nánast allt framleitt í kvíum eins og þeim sem að maður var hér að tala áðan. Lokaðar kvíar, landeldi, menn hafa talað þetta sem einhverja töfralaust, landeldis, stoppkostnaður við landeldi svona tífaldur meða við sjókvíarnar, restrakostnaður 40-50% hærri,
varðandi lokuðu kvíarnar þá eru þær bara einfaldlega á tilraunastigi og þetta er Nú hafa verið að berast fréttir að það sé verið að veita þessi leyfi til þess að hafa þetta eingöngu lokuðum. Nei, það er bara ekki rétt. Það er þannig að í Noregi hafa menn verið að gefa út fjölda allar að leyfum, líka tilraunaleyfi, líka þróunaleyfi, en sannleikurinn er nú sá að framleiðslan fer fram í með svipuðum hætti og er hér á Íslandi og þannig er það um allan heim. En hvað getur það orðið til að skapa sátt um þetta vegna? Það alls engin sátt þetta, hvernig farið þið að? Ég held að það sé eina sem við getum gert eru þetta bara það að reyna að sýna að við getum stunda þetta laxeldi í góðri samvinnu við hlutaðeigandi aðila. En hún ekki fyrir hendi? Nei, en það gerum við með því að auðvitað sýna nákvæmlega hérna, hvernig fiskeldi stundað hér á landi, sýna það að við erum að fylgja ströngu reglum, sýna það að við erum tilbúin til að taka í notkun nýjan búnað og ég útilegu auðvitað ekki neitt að einhvers konar lokaður búnaður geti orðið hér í framtíðinni. Það er ekki að gerast í dag. En þú útilokar það allavega ekki? Nei, til framtíðar mun ég alls ekki gera það og við sjáum líka að það sem hefur gerst í fiskeldinu er einfaldlega að það hefur orðið svo gríðarlega þróun og hún heldur áfram. Einar K. Guðfinnsson, takk kærlega fyrir að koma til okkar og útskýra þetta fyrir okkur. Og við snúum okkur á öðrum fréttum því vinnustaða eftirlit ASI vísaði tveimur erlendum verkamönnum af byggingarsvæði Bjargs íbúðafélags í morgun þar sem þeir voru ekki komnir með íslenska kennitölu. Mennirnir voru í vinnu hjá undirverktaka á svæðinu. Upp komstu málið við reglubundið eftirlit í morgun þegar vinnu eftirlit ASI heimsótti framkvæmdasvæði íbúðafélagsins í Grafarvogi og Úlfarsárdal. Mennirnir voru að vinna fyrir undirverktaka á svæðinu í Grafarvogi. En framkvæmdin þar í höndum íslenskra aðalverktaka. Þar reyndust vera tveir sem ekki voru með kennitölu. Þeir maður bara vísa út af vinnustan. Þrátt fyrir að það sé mjög gott eftirlit eftir þessu. Íbúðafélagið var stofnað af ASI og BSRB en Þorbjörn segir sjálfgjæft að eftirliti þurfa að grípa til slíkra ráðstafana. Það má eiginlega segja að við séum að ganga það aðeins harðar eftir því að þeir sem ekki eru með skilvíki þeir hverfi í vilj að nálgast þetta og gleyma menn þessi heima hjá sér og þá eru menn kannski ekki að ganga jafn hart eftir en þegar menn hafa þetta bara ekki, þá eiga þeir heldur ekki dyrundin á vinnustæði. Þorbjörn segir að verktaka fyrirtæki hér á landi hafi almennt stórbætt skráningu og eftirlit með erlendum verkamönnum. Þrátt fyrir þetta mjög vandað á hérna, eftirlitskerfi sem að IAVF er með á þeim vinnustæði, að þá þarna einhverja tvo starfsmenn sem að koma þarna inn að við erum eitthvað annaða undirverktaka. Þráttir að það gerist þetta. Og allir þeir eru mæta á morgnana þá skráðir sig. Þannig að þetta er dóttir skrítið þetta skuli geta sloppið í gegn. Ég held að þetta sé nú bara trassaskapur fyrst og fremst kæruleysi vegna þess að það eru þetta aðdragandi að því að mennirnir koma hérna inn í landið. Það kom ekki bara einn fyrir að þeir eru komin inn í Þetta er bara léleg vinnubrögð. Hjálparsamtökin Save the Children telja að í Jemen hafi alltaf 85.000 börn yngri en 5 ára dáið hungri á síðustu 3 árum eftir að borgarastríði braust út í landinu. Matið byggt á dánartíðni barna vegna alvarlegrar vannæringar. Samkvæmt tölum Sameinuðu þjóðanna hafa 1,3 milljónir jemenskra barna þjáðst af vannæringu undanfarið 3 ár. 85.000 börn eru það bil jafn stór hópur og öll íslensk börn undir 18 ára aldri. Tugir þúsunda foreldra í Jemen deila áhyggjum Móður Núsæirs, þessa árskamla dreng sem þjáist af alvarlegri vannæringu. Sóknar fjárlög sem bjartir yfir og til marks sterkastöðu ríkis- og efnahagsmála, sagði forystufólk ríkisstjórnarinnar fjárlagafrumvarpið við atkvæðagreiðsluna núna síðdegis. Fjárlög hinna glötuðu tækifæra, tómu loforða og rangrar forgangsröðunar, segja þingmenn minnihlutans. Önnur umræðum fjárlög hófst síðastliðin fimmtudagsmorgun og hefur staðið í tæpar 30 klukkustundir. Önnur umræða fjárlög stærsta umræðan og fyrir lágu fjölmargar breytingartillögur meiri hluta og minni hluta. Atkvæðagreiðslan hófst klukkan 4 síðdegis og í upphafi kristallaðist ólík sín á þetta frumvarp fjármálaráðherra sem alltaf hefur þingnúmerið 1. Þessi fjárlög eru fjárlög hinna glötu tækifæra, þar sem öryrkjar, eldri borgarar, ungt fólk og millistéttin eru skilin eftir. Aukning milli ára. Það lýsir auðvitað tvennu. Annars vegar mjög sterkri stöðu ríkis og efnahagsmála á Íslandi
og hins vegar að ríkisstjórnin heldur markvist áfram með þau áform sín að byggja upp innviði á Íslandi. Fjárlög hinna tómu loforða myndi ég vel kalla þetta, þar sem ríkisstjórnin biður pening en útskýrir ekki af hverju. Þar sem milljörðum lofað, fleiri milljörðum en staðið við. Virðulegi forseti, í dag greiðum við atkvæði sóknarfjárlög, fjárlög þar sem sótt fram á öllum sviðum. Aukningin milli ára 4,6%. Fátækasta fólk á Íslandi þarf enn á ný og enn um sinn að bíða eftir réttlæti í boði ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Í þessu frumvarpi þá gert ráð fyrir 5,8% hækkun vegna málefna öryrkja milli ára sem verulega langt umfram verðlag. Það ekkert nema bjart yfir þessu fjárlagafrumvarpi. Ég vil þakka nefndinni fyrir góða vinnu. Það er alveg ljóst. Forgangsröðu þessara ríkisstjórnar, hún er mjög skýr, hún er vond, hún er röng, við viljum mótmála henni. Þetta er leiðrétting, þetta er engin hækkun. Og þetta er eitthvað þabil 3.600 eða 800 krónur eftir skatta sem öryrkjar fá í þessa leiðréttingu á næsta ári. Svei. Og þess má geta að atkvæðagreiðsla stendur enn á Alþingi ríkur núna í kvöld. Lögreglan í Danmörku leitar enn banamanns Nadims Yazars, þekkts útvarpsmann sem skotið var til bana í Kaupmannahöfn á mánudag. Sama dag gaf Yazar út bók þar sem hann greindir frá vafasamri fortíðans. Fátt er annað fjallað í dönskum fjölumilum í dag en morðið á Nadim Yazar. Yazar var þekktur útvarpsmaður í Danmörku en var áður forsprakki glæpagengisins Los Guerreros. Hann var ötull í forvarnastarfi ungmenna sem flækst höfði inn í undirheimana og hjálpaði mörgum að losna úr viðjum glæpagengja eftir hann gerði það sjálfur árið 2012. Bók hans með frásögnum úr henni fyrra lífi kom út á mánudag og sama kvöld var Yazar skotinn. Hann nåði að starta bílinn og svo kommer der en person sem kommer frá Klintevej út på Hejervej og afgiver to skud imod ham og forsvinner igen af samme retning som hann var kommet frá. Yazar lést af sárum sínum á sjúkrahúsi í gær. En þótt Yazar hafi snúið baki við fyrra lífverðni, áttaði hann sig á því að fortíðin gæti bankað upp á einn daginn, líkt og framkom í þessu viðtali sem tekið var við hann fyrir skemmstu. Út frá því trusler ég haf fóðið, svo er 99% sikker på, að þið ekki er klóð fór mig að góða túra inn på Nørrebro alene om aftenen. Lögreglan í Kaupmannahöfn er þó enn engu nær ástæður morðsins og leitar vitna að atburðinu. Vi undersøger de muligheder, der er, og den pågældende, altså afdødes fortid, er jo en del af det. Altså det, den relation, han har haft til bandemiljøet, er jo en del af det. Men derudover så er vi også interesseret i at tale med personer, som har kendskab til mere friske trusler. Dómsmálaráðherra landsins segir morðið á Yazar vekja upp ýmsar spurningar danskt samfélag. Det her betyder da, at vi må tage en drøftelse om vi er i stand til som samfund, og beskytte de mennesker godt nok, som vælger at sige farvel til det mørkeste af kriminaliteten. Svæðisfulltrúi Rauða krossins á Vestfjörðum bindur vonir við að samræma megi móttöku flóttamanna sem koma til landsins í boði ríkisins og annarra. Með utanumhaldi verði fólkið sterkar en ella. Ísafjörðabær og Súðavíkurhreppur tók á móti hópi kvótaflóttamanna frá Írak og Sýrlandi fyrr á þessu ári. Við erum með sérstakan verkefnisstjóra sem heldur utanum þau alveg frá fyrsta degi og samræmir þá hvernig þau geta sótt vinnu hluta úr degi og íslensku kennslu og samfélagsfræðslu. Þarna fléttast inn líka sálfræði aðstoð. Þannig getur þau fikra sig áfram inn í samfélagið, vitandi hvaða úrræði og þjónusta er í boði. En á norðanverðum Vestfjörðum búa einnig flóttamenn sem hafa komið til landsins á eigin vegum sem hælisleitendur. Þeir eiga rétt á sömu þjónustu en þeim fylgir ekki sérstakt utanumhald. Þau vita kannski ekki af þjónustunni og þau geta farið á mis við svo margt. Í fréttum RÚV var sagt frá 5 ungmennum úr hópi kvótaflóttafólk sem hófu nám í menntaskólanum á Ísafirði. Með fjármagni og stuðningi sem þeim fylgir getur skólinn tekið á móti þeim með markvísari hætti en til dæmis nemenda sem kom sem flóttamaður á eigin vegum. Ég held að sjálfi nógu flókið að vera unglingur þó maður hefur ekki fjölskyldinu sína með og vera þá kannski frekar svona stuðningslaus hvað allt þetta kerfi varðar. Það svolítið svona stingi hjartað að upplifa þennan mun sem er á þessum tveimur hópum sem eru samt svo líkir og eru í sömu aðstæðum. Undanfarið ár hefur nefnd unnið að tillögum að samræmdu móttökukerfi fyrir flóttafólk. Nefndin hefur nú skilað tillögum sínum til félags- og jafnréttisráðherra. Við myndum vilja sjá að móttökurnar væru eins. Að það væri verkefnisstjóri, það væri utanumhald, börnunum fylgt eftir inn í skólunum
öll sú þjónusta skiptir svo miklu máli. Við sjáum alveg muninn á því hvað þau verða miklu sterkari ef það verða að fylgja þeim svona skipulega eftir. Margir kannast við það að eyða of miklum tíma í símanum en með nýlegri uppfærslu getur fólk nú stjórna skjátíma sínum betur. Sviðstjóri hjá landlæknisembættinu segir að skjátími sé áskorun en ekki sé rétt að hræðast afþreyingu eins og samfélagsmiðla. Nýjar uppfærslur í snjallsímum gera fólki betur kleift að fylgjast með skjátíma sínum. Mörgum brugðið hvaða eyðir löngum tíma fyrir framan skjáin en þarna getur fólk séð svart og hvítu í hvað sá tími fer. Ég meðaltali 7 tíma á dag. Ég þarf að eyða, að kemur inn á 17 klukkustundir á viku á samfélagsmiðlum. Ég held ég var eða kannski 9 tímum eða eitthvað. Greinlega miklu meira en ég áttaði mig á. Almenningur hefur þrýst á embætti landlæknis að gefa út viðmið skjátíma bæði fyrir börn og fullorðna. Til viðmið fyrir börn að 5 ára aldri. Þar kemur meðal annars fram að ekki sé æskilegt að halda skjáma börnum fram að 18 mánaða aldri. Sviðstjóri hjá landlækni segir að erfitt sé að byggja slík viðmið á áreiðanlegum rannsóknum vegna þess hve ört símanótkun og samfélagsmiðlar breytist. Það í rauninni mun ekki verða hægt að gefa út eitthvað svona herðu. Svona margar mínútur eru góðar og svona margar mínútur eru slæmar. Þetta þarf þetta skoða í víðara samhengi. Nemendur sem fréttastofa ræddi við í dag voru að meðaltali 5,5 klukkustund í símanum á dag. Okay, ég eyðist að meðaltali eða seinustu viku 6 klukkustundum á dag. Og hefur hugsað þér að minnka þetta eitthvað? Nei. Mesta eru kannski 4 tímar en það mismunandi að því hvað ég duglega í skólanum. Og þegar ég sé að ég hef verið mjög duglega þá kannski læt ég síma vera og setja hann á ekki trufla. Ég held að fólk átti sig ekki á þessu. Ég held að þessi bara jákvætt því sem ég meðvituð og að áttum okkur á því er ég sátt við það að eigða svona miklum tíma eins og síminn gefur mér upp á þessi forrið. En er þetta áhyggjuefni eða bara breyttir tímar? Ég held að þetta sé áskorun og ég held að við eigum ekki að hræðast samfélagsmiðla og skjái heldur við eigum að taka þessar áskorun og við eigum að finna hvernig við lifum með því og á sem uppbyggilegastan hátt. Og þá að veðri næsti daga verður fremur tilbreytingarlítið veður enda háþrýstisvæði að hreiðra sig yfir landinu og heldur það stöðu sinni fram yfir helgi. Hægviðra samt verður landinu á morgun og bjart veður víða land en það Theodór Freyr Hervarsson sem fer yfir þetta hérna rétt á eftir. En núna réttast að sjá hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp í íþróttum kvöldsins. Stórleikir bíða í 16 liða úrslitum bikarkeppni karla í handbolta. Styrkleikalistarnir fyrir undankeppni EM í fótbolta eru klárir. Þjóðverjar féllu niður í annan styrkleikaflokk í gærkvöldi. Og Ísland og Bosnía eigast við í kvöld í undankeppni Evrópumóts kvenna í körfubolta í Laugardalshöll. Og þá eru það helstu fréttir kvöldsins. Forseti bæjarstjórnar Reykjanesbæjar sér ekki fyrir sér að sátt náist enduræsingu kísilvers rætt verður málið á íbúafundi í kvöld. Dæmi heiðurstengd ofbeldi í fjölskyldum af erlendum uppruna hér á landi og að börn hafa ekki mátt umgangast íslenska vini, slík mál eru þó fátíð. Tveimur erlendum verkamönnum var vísað af framkvæmdasvæði í Grafarvogi í morgun þar sem þeir voru ekki með tilskilin réttindi til vinnu hér á landi. Mennirnir voru að byggja íbúðir fyrir félag sem var stofnað á ASI og BSRB. Allt að 85.000 jemensk börn hafa látist úr vannæringu síðan borgarastríðið hófst þar fyrir 3 árum. Þetta mat hjálparsamtakanna Save the Children. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum veðri og Kastljósinu. Við erum aftur á ferðinni með hérna með fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir eru alltaf á rúf.is en við sjáumst klukkan 10.